Assalamu alaikum, Kamara Bako UDP waatoo siita. N be a fo la le Kamara Bako UDP waatoo siita. Gambiyankoolu, ali ali ɲaa yele. Ali ali ɲaa yele. Moolu be ali jeerindi la feŋ na meŋ tambita ali la bankoo la. N be Ala tentu la baake, n be n na UDP diŋolu kontoŋ na, n be i tentu la. I ye ɲiŋ damoo meŋ soto duniyaa kono aniŋ Afrika kono ɲiŋ tembeŋ na. Soko meŋ bota n na local government, n na mansakundandiŋolu la karoo la. United Democratic Party as a party, i ye diŋolu mennu kuluu, diŋolu mennu be mararoo la i la patiyo kono, mennu mu ɲaatonkoo ti patiyo kono. Kibaaroolu mennu be finti kaŋ ka naa, kibaaroolu be diyaariŋ, a la diyaa tambita UDP la, bari bankoo bee le seewoota. Kaatu wolu mu UDP la moo kende baalu le ti, a mu i la diŋ kende baalu le ti, soko Gambia meŋ ye sotondi. Woto ɲiŋ UDP ye moo mundiŋ tomboŋ, a ye ke palaasoo to doroŋ, a felendi duniyaa taata wo ɲiiɲaa suutee maarii la, fo a ye feŋ dii i la ka i karafa i ma. N bee be kibaaroolu mennu moyi kaŋ ɲiŋ tembeŋ na meŋ be seewooriŋ. N na Deputy Administrative Secretary, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Olidi Bawada, a ye gaɲee baa soto kuu kuta la aniŋ office kutoo, meŋ ye a loŋ ko moo jamaa le ye safeeroo ke. Bari ate la line kiliŋ doroŋ, fulanjaŋo, Afrika bee la peresidaŋolu la musoo, i ye office baa meŋ ye a loŋ ko, dinkiraa meŋ ye a loŋ ko, i la kuwolu bee be tobeŋ na daameŋ. A safeerilaa baa, a kuwo bee tobeŋlaa baa. Olidi Ba le ye gaɲewo taa, i ye a dii ate le la. Jumaa le ye wo kuwo waaɲaari duniyaa kono? Wo le mu Muhammad Buhari, Nigeria la peresidaŋo la musoo, a la nomuɲoo, wo le ye wo yitandi jamanoo la aniŋ duniyaa la aniŋ Afrika la. Olidi Ba, ali ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ, a be Dawudandiŋ, i ka a niŋ seewoo le, seewoo ɲaadaa, niŋ a ɲiŋo a be muyi la. Woto n be His Excellency Alhaji Ousainou Mukunda Darboe, n be a tentu la ka a jayi ko, yaara, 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 ɲiŋ ne be a bulu. Duniyaa be suulariŋ jooraŋo meŋ la, yaara fo wo le be ate bulu faŋ, puru a si Gambia taa, Gambia topatoo wolu la. I la londoolu, i la faamoo niŋ i la loodulaa. N be wo fo la jaŋ, niŋ n be n kaŋo jii la wo la. Buur Banjul, bul tiit, bul ragal, Buur Banjul. Bul tiit, bul ragal, Buur Banjul. Ŋa a je wo fanaŋ, meŋ keta Ajaratu Rohey Malick Lowe, n be ŋa a rafee la, la loodulaa muŋ ti, wo le musoolu la kuwo aniŋ dindiŋolu. Ŋa a je le Rohey Malick Lowe, kabiriŋ i ye a ke rafee la tomboŋ moo ti Gambia jaŋ. A la dookuwo ɲiiɲaata, i naata naa a ke naŋ Afrika Kilijii la vice president o fanaŋ ti. Wo le naata naa qualifyndi, a taata loo presidensiyaa la puru Afrika bee, bii Afrika musoo bee, Afrika dindiŋo bee, i la ɲaajiyo, i la kumboo daa, i la koleyaa daa. Bii jumaa le ɲanta wo kuwo champion na, ɲiŋ meŋ ɲanta kumoo fo la duniyaa dinkiraa daa wo daa? I ko i ye a buuɲaa dii National Vice President. National Vice President of the United Democratic Party, meŋ keta Banjulunkoolu la meeyoo ti, Ajaratu Rohey Malick Lowe. Ɲiŋ fanaŋ, n be Alhaji Ousainou Mukunda Darboe, n be i felicitate la, n be i tentu la, n be i jayi la. I niŋ i la moolu, n be ali nimbaara la ɲiŋ dookuwo ɲimmaa baa, meŋ ye a loŋ ko i la dindiŋolu, i diŋolu ye meŋ ke, i diŋolu ye meŋ ke duniyaa kono, hani meŋ maŋ ke Gambia ti. I ye ɲiŋ ne dantee Gambiyankoolu ye ko, sii fatanfansilaalu lemu i ti, bankudiŋ kuruŋ lemu i ti, fitinalaalu lemu i ti, a ye a tara wo maŋ ke tooɲaa ti. Meŋ mu tooɲaa ti, i maŋ a je Afrika ye wo je, i ye wo yitandi ali la ko, ɲinnu be ali bulu kafoo meŋ to, atelu maŋ suula i la, a fele ntelu bee taa la, ŋa ke makaamoo to, meŋ bi naa alitelu faŋo mara la. Fanoo keta koteŋ, ŋa naa kibaaroo moyi, i ko Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda le taamata a taata Angleterre bankoo kaŋ. N naata naa ɲiŋ je ko, i ye luŋo kerekere Angleterre be ɲaameŋ. I ye i miira Gambia la, Angleterre be ɲaameŋ. Wo la wo municipal council dulaa, Wolu fanaŋ ye luŋo kerekere ka a buuɲaa too dii taalibilaa ye ko May on the 19 is Talib Bensouda Day. Komi saŋ wo saŋ niŋ wo luŋo siita, wo be kerekere la le ka a je ko ka a sutee ko Talib Ahmed Bensouda la luŋo loŋ. Gambiyankoolu, karitiyo fayita Ahmed Bensouda la kuwo to, duniyaa banta a maŋ hani ki jaŋ foloo. Woto KMC nkoolu, a ɲaa be ali bulu. Niŋ ali lafita ali faŋ tiɲaa, ali lafita ali faŋ dooyaa la, ali ali la karitiyo fayi ɲaamoo kono. Moo nendiyaadiŋolu, kuma meseŋolu, kuwo si fo, moolu be kumoolu fo la i te meŋ ke noo la. Bari Talib de, wo ye meŋ fo, a ye wo ke le ŋa a je. Aniŋ a ye a jamaa le faŋo ke. Aduŋ koleyaa koto, bari a niŋ mansakundaa meŋ be ɲoo la, mansakundaa meŋ be siiriŋ, wo ka a kiiliyaa kuu jamaa le la, hani kuu jamaa bi jee, wo maŋ ke noo. Woto Banjulunkoolu, m be m buloo likiliki la ali ye. KMC nkoolu, m be m buloo likiliki la ali ye. Dookuu ɲimmaa meŋ ye a loŋ ko, gaɲebaa meŋ ye a loŋ ko, ali ye wo le dii ali la ɲiŋ diŋolu la, ali la ɲiŋ diŋ soobewolu la, ɲiŋ diŋ horomamaalu la. Ali ka muŋ ne batu? N naata naa je, na Gambia la local government, i bee, chairmanoolu bee. Bii tembeŋ na, i bee be Kenya bankoo kaŋ. Ŋa loodulaa ɲimmaa je, meŋ keta i la ɲaatonkoo ti, meŋ keta Chairman Landing B. Sanneh ti, a la kumakaŋ ɲimmaalu, a ye meŋ fo Kenya la peresidaŋo ɲaatiliŋo la, wo ye wo seewoo, fo a ye a daboo jiijaa, ka a je ko tooɲaa tooɲaa, Afrika la keetaabaalu, i felenti, ɲiŋ ne be Afrika keetaa la, i fele. Woto UDP yaarafaalu maŋ fo. Ŋa Foday Danjo je. A fanaŋ ye a la delegationo ko, aniŋ i taata. I be duŋ na, i be bo la. I be feŋ dande la Basse la kuwo to miŋ ye a loŋ ko wo le mu sooloo ti. Ala baraka. Bassenkoolu, ala ali ɲaa yele. Politikoo kana ali mistake ndi. Ŋa North Bankoolu je. Lamin Bojang. Ŋa a je, dookuu ɲimmaa, a niŋ a la moolu be tête-à-tête ke kaŋ. I be citiesolu, intercity partnership. I niŋ i be mitinolu ke la, ka i kafu ɲoo ma. North Bankoolu la nafaa doroŋ, i ye wo doroŋ ne kaccaa jee, i maŋ feŋ kaccaa jee. North Bank duu ye patiyoo bee le omba. M botota ko de dara minto. N dara Makati. Ŋa a tara wolu la chairmanoo, wo niŋ safeeroo miŋ faŋo bee tara kabiriŋ ɲaa ye wo je bituŋ a banta le. Moolu karanta wolu la safeeroolu la. Moolu ye hakkili jamaa bii wolu le taalu la. Gambia, alhamdulillahi, United Democratic Party be ɲiŋ bankoo kaŋ. A be Gambia diŋolu pintindi la, minnu ye a loŋ ko Gambia dammaŋ ne soola, i ka Gambia le miira, i ka Gambia le je. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bari Buur Banjul, i duntoo jaŋ te ke la caahaŋ ti de. I si wo loŋ de. I si wo loŋ de. I duntoo jaŋ te ke la caahaŋ ti de. Ma xamal la loolu de. Sooy dugg fii, loolu du nekk caaxaan. Buur Banjul ak Buur Afrika. Jërëjëf. Assalamu alaikum, baadiŋo forum moolu, nte loŋ Njai Mane. Ala maa sono, Ala kiilaa niŋ Ala saayiboolu barakoo to. Gambia. Wato doo be jee kuwo ka kawo kuyaa. Ate Gambia bankoo kaŋ. Bawo, kabiriŋ lookuŋ tambila naata tuumiroo doolu le je. Muŋ keta police IG ti. I be a fo la muŋ ye, ate ɲiŋ Abdoulaye Sanyang. Naata allegation doo je ko muŋ siyaata dalasi million jamaa ti. I ko Abdoulaye Sanyang ye wo le, a la police bundaa la, a ye wo le suuɲaa. Waraŋ a ye wo le kalasi kalasi. I ko a bota, a taata bantala bankoo kaŋ. I ko muŋ taata kaaɲaŋ dalasi million 100. Bari n ye a kumoo moyi le kabiriŋ lookuŋ tambila, bari niŋ i ye a je m maŋ daa bula kuwo to, waraŋ niŋ i ye a je m maŋ wuli wo loo dulaa to pour ka kuwo respond. Ntelu buka n daa bula kuma kenseŋo to. Duŋ, n buka kumoo barankaŋ. Because ɲiŋ na kuwo moyi mansakundaa kono, ɲiŋ na kuwo moyi dulaa to, muŋ keta allegation soko, muŋ keta corruption channel ti. N ka a kuwo investigate le. N fanaŋ na londindiŋo danta daameŋ, n fanaŋ ka wo kuwo le investigate. Ka a juubee ɲiŋ muŋ fota fo tooɲaa loŋ, ba fo faniyaa loŋ. N ka a kuwo bee korosi, ka a kono fanundi, ka a bee juubee. Baawo polisi bundaa la, moolu be ntelu fanaŋ bulu jee le, niŋ munnu be linkiriŋ. Duŋ, ate polisi bundaa kiliŋ na, moolu be n bulu jee le niŋ munnu meeta dookuwo la, a maŋ ke bii kuu ti. Kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo. So, any news naata, niŋ a tara ko tooɲaa loŋ waraŋ tooɲaa teŋ, ntelu ka a loŋ ne fo tooɲaa loŋ, duŋ ka a loŋ ne fo faniyaa loŋ. Because n ka bula kuwo nooma. Wo le ye a tinna, n maamakeo i be a fo la moo ye Alhaji Karamba Jaabi, ate ye n kiyaŋ maasemba, a be siiriŋ Casamance bankoo kaŋ. Alamaa sola siimaa la jaata kende. A ko in a Muslim society, a ko niŋ a kumata param, a ko janniŋ i be diyaamu la kuwo ɲiŋ to, a ko i ye a kuwo ɲaaɲiniŋ foloo de. A ko bari i maŋ a kuwo ɲaaɲiniŋ, i diyaamuta, a ko niŋ i faata i maŋ tuubi Ala ma, a ko i kaafiriyaata Ala ma le. Duŋ, n maamakeo ye muŋ fo, doo be tooɲaa la, doo tooɲaa fanaŋ be sabatiriŋ de. I be a fo la moo ye Alhaji Karamba Jaabi. Wo le ye a tinna, niŋ a kumata param, ntelu ka taa duuma le ka a kuwo investigate. N na londindiŋo danta daameŋ, ka a kuwo kono fanundi, ka a kisikisi kendeke. Wo le ye a tinna n maŋ tara i ye diyaamu la kabiriŋ lookuŋ tambi la, muŋ keta Abdoulaye Sagnang na kuwo ti. Bari kabiriŋ n ye a kuwolu bee hirika, n ye a kuwolu bee kafu ɲoo ma, n naata taa UDP fanaŋ na, i la kunnoo dulaa doolu fanaŋ bi jee, n naata taa wo to le ka wo kuwolu fanaŋ kisikisi. Ka kuwolu investigate. Muŋ ne be keriŋ, aniŋ muŋ ne be keriŋ, aniŋ muŋ ne be taama kaŋ, muŋ ne be keriŋ Abdoulaye la kuwo to. N naata ɲiŋ kuwolu bee kafu ɲoo ma. Wo le ye a tinna, n naata finti naŋ puru ka naa kumoo seneyandi Gambiyankoolu ma, puru Gambiyankoolu si a loŋ, puru i si a fahaamu ko, Kaabu Baa 12 la waatoo muŋ na, ɲancoolu niŋ kooriŋolu, Saane, Maane, Saaɲaŋ, Sonko, wolu le ye Kaabu ke Kaabu ti. Maane niŋ Saane, Saaɲaŋ aniŋ Sonko. Ɲiŋ ne ye Kaabu ke Kaabu ti. I bee baa kiliŋ, faa kiliŋ. Niŋ i ye a moyi Sonko, Saaɲaŋ, wolu mu kooriŋolu ne ti. Bari wolu niŋ i la wo kooriyaa, wolu bota ntelu le bala, ɲancoolu. Ntelu baari, ɲancoolu baari musoo. N baari musoo, wolu le diŋolu mu kooriŋolu ti, Saane niŋ Sonko ti. Sonko niŋ Saaɲaŋ ti. Bari soko surtout, hadamadiŋo muŋ be looriŋ tooɲaa kaŋ, a keta banku dookuulaa ti. Fo ka loo moo siifaa la ka ke la loodulaa ɲitandi Gambiyankoolu la, puru Gambiyankoolu si a loŋ ko Abdoulaye Saaɲaŋ maŋ ke wo ti de. Bari niŋ i naata kuwo faŋo kono juubee, i naata investigation o, janniŋ i be futa rapid investigation, janniŋ i be sawna ko, janniŋ i be kisikisiroo faŋo kumaasi la faŋo, niŋ i ye a juubee Abdoulaye, i ko Abdoulaye Saaɲaŋ ye dalasoo miliyoŋ 100 de suuɲaa, a borita. Abdoulaye Saaɲaŋ ye dalasoo miliyoŋ 100 le suuɲaa, a borita. Saayiŋ i be difference o je la mintolu. Wo le ɲiŋ ti ko Abdoulaye Saaɲaŋ ye dalasoo miliyoŋ 100 le suuɲaa, a borita. I be faniyaa je la mintolu. Wo le ɲiŋ ti ko Abdoulaye Saaɲaŋ maŋ bori, a taata mansakundaa la banku missionoo la. A taata mansakundaa le ye Abdoulaye kii Turukiya. Abdoulaye taata Turukiya le, i ka a fo muŋ ye Turkey. Abdoulaye taata wo le, a taata bankoo la dookuwo la. Foloo foloo, i be wuli, i la wuliyaa foloo foloo loota. Fulanjaŋo, Abdoulaye Saaɲaŋ, i be a fo la moo ye police IG. Dimbaayaa tiyo loŋ, responsible person loŋ. Hani a maŋ ke mansakundaa karoo faŋo ti de. Hani a maŋ ke mansakundaa karoo faŋo ti de. Abdoulaye Saaɲaŋ mu dimbaayaa tiyo ti, musu saba wo le be a bulu, Abdoulaye Saaɲaŋ. Musu saba wo le be a bulu. Dimmusoolu be a bulu, dinkewolu be a bulu. Bari saayiŋ, dalasoo miliyoŋ 100, wo jarita Abulaye le, fo jarita Abulaye Saɲa ye le ko. Ate ye wo dalasoo miliyoŋ 100 suuɲaa, a la dimmusoo niŋ a dinkewolu, a ye wolu fili jaŋ. A ye i fili duniyaa bulu, ate ye taa a la haajoo la. Just that miliyoŋ 100. Est-ce que a jarita wo la baŋ? Hani bari m maŋ a miira Abulaye fanaŋ naa la, hani makaamoo muŋ faŋ be a bulu a la dimbaalu koto. Makaamoo muŋ faŋ be a bulu, hani a maŋ ke banku kuwo ti de. A fansuŋ dimbaalu makaamoo muŋ be a bulu jee. M maŋ a miira Abulaye a be kodoo taa la ka a la dimbaalu compare a kodoo la. M maŋ a miira Abulaye fanaŋ be wo ke la ko. So i ka ɲiŋ moolu la faniyaa fulanjaŋo je wolu to. Bari, m be ɲiŋ yitandi la ate Ala jawolu la, kiilaa jawolu ko, Abulaye a la dimbaalu, a ye wolu le kuumaandi a kodoo ti, dalasoo miliyoŋ 100 to. Abulaye a la dimbaalu le kuumaandi wo ti. Niŋ muŋ mu moo kenseŋo ti, ite muŋ kalasi kalasi moo ti, ite muŋ moo fuuriŋo ti, Abulaye maŋ ke moo fuuriŋ ti de. Duŋ Abulaye maŋ ke kalasi kalasi moo ti de. Abulaye Saɲa na dimbaayaalu, a ye wolu le kuumaandi duniyaa ko, duniyaa feŋ wo feŋ ite ye a loŋ duniyaa kono, Abulaye ye a la dimbaalu le kuumaandi wo ti. So, a maŋ jari ɲiŋ na ko, Abulaye ye dalasoo miliyoŋ 100 suuɲaa, a ye bori a ye taa sii banta la bankoo kaŋ. Musu saba, a ye i fili jaŋ. A diŋolu, dimmusoolu, dinkewolu, a ye i fili jaŋ. A ye i fili moolu bulu. Hani ma, Abulaye te wo ke la ko. Gambiyankoolu. Abulaye te wo ke la, Abulaye mu responsible person. Makaamatii baa le a ti, a la dimbaalu faŋ kono. Ate mu makaamatii baa ti a la dimbaalu faŋ kono. Soko surtout, muŋ keta bankoo la makaamoo ti. Bari hadamadiŋo, niŋ i ye kuwo samba naŋ, i hakkiloo le ɲanta juruwaa la. I ye a kabiriŋ duuma fo santo, i ye a bee wisitee. Muŋ ne be keeriŋ, aniŋ muŋ ne be fo kaŋ. Fo tooɲaa le be fo, fo tooɲaa teŋ. Bari m be ɲiŋ yitandi la ate jawolu la ko, Abulaye ye a la family le keyaa, rather than a ye bankoo la kodoo suuɲaa, a ye taa sii banta la bankoo kaŋ. Abulaye is very care about his family. Abulaye ye a la family, a ye worry baake le de. Duŋ a ye a la family keyaa baake le de. Gambiyankoolu. Abulaye ye a la family keyaa le de. Kodoo maŋ jari Abulaye wo la. Hani i ye a tara dalasoo, muŋ siyaata dalasoo, billiard jamaa ti, i ye a dii Abulaye la. Abulaye is going to abandon that a billiard puru a ye taa a la dimbaalu fili kooma. Abulaye ye a la dimbaalu keyaa le. I ye a loŋ niŋ muŋ maŋ Abulaye loŋ, wo le ka diyaamu. Abulaye te wo ti de. Abulaye mu alifaa soobewolu ti de. Hani a la koridaa, hani a la family kono, Abulaye mu alifaa soobewolu ti. Abulaye te keebaa fuuriŋ ti de. Duŋ a maŋ ke alifaa fuuriŋ ti bankoo kaŋ de. So, woto m be a yitandi la ko, ɲiŋ mu kuma le ti, kumoo muŋ ye a loŋ ko kuma kenseŋo loŋ. Aniŋ kuma le a ti muŋ ye a loŋ ko kuma barakantaŋo loŋ. Aniŋ kuma le a ti kumoo muŋ ye a loŋ ko kuma fuuriŋo loŋ. Abulaye his care his family. A la family keyaa baake. Kabiriŋ n taata bo to, n naata taa futa UDP la, i la jotaayoo doo ma, n futata jee. N niŋ i be ɲoo saba kaŋ politikoo la. Fo n daa taata futa Abulaye Saɲa na kuwo to. Bari, n naata a je ko i ye muŋ fo loŋ tooɲaa ti de, yaara faŋ i haasidiyaa le be laariŋ Abulaye kaŋ. Ɲa UDP nkoo doolu le tara siiriŋ i be kacaa la ko haa. Bari Abulaye faŋ, Abulaye mu faŋ jawo le ti. N ko i ye muŋ ne Abulaye ke faŋ jawo ti? I ko n ɲe haa, bari Abulaye mu UDP nkoo le ti. Bari ka ntelu le ye a maakoyi fo a ye ɲiŋ palaasoo soto. Kabiriŋ a ye ɲiŋ palaasoo soto, a falinta, a laata baroo kaŋ. N ko a bee faniyaa, a bee kuma kenseŋ, a bee kuma barakantaŋ. N ko Abulaye nene maŋ tara UDP kono. N ko Abulaye nene maŋ tara UDP kono. Soko surtout, ate le si Abulaye Saɲa maakoyi noo a ye jiiyaa la. Ate le si Abulaye Saɲa maakoyi noo a ye jiiyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. A ɲoŋ wuli ye a fo. Kabiriŋ nte Njaay Mane, kabiriŋ Baba ye wuli nene baŋ. Because i be Abulaye taa la waatoo muŋ na a ye jiiyaa la. After the death of Alhaji Mamudu Job, police IG foloo muŋ bi jee kabiriŋ a banta, i be a fo, Ala maa neema ke a la, Ala maa a laa suu Jannatul Firdausi la. I be a fo la moo ye Mamudu Job. Wo banta waatoo muŋ na, wo tumoo UDP maŋ tara mansakundaa kono, UDP ye i bee bayi le, kabiriŋ Ousainou Darboe fo ka naki duuma, i ye a bee wuru bayi le, Barrow la mansakundaa kono. Saayiŋ, UDP nkoolu be Abulaye Saɲa maakoyi noo la a ye jiiyaa la ɲaadii le, niŋ a tara m be tooɲaa fo la ɲoo ye? Because after the death of Alhaji Mamadou Jobe, wo tumoo duŋ UDP maŋ tara mansakundaa kono. Ousainou Darboe maŋ tara mansakundaa kaŋ. Saayiŋ, atelu be IG maakoyi noo la, police IG maakoyi noo la, a la makaamoo to ɲaadii, n naata tooɲaa be a kooma. Bari n naata wo kuwo le juubee, n naata a je ko faniyaa le be a kooma, aniŋ kalabante, aniŋ haasidiyaa. Wo le be laariŋ Ablaye kaŋ. Bari ali kana a miira ka a fo ko ali be faniyaa la mandaa, ali be a laa la IG kaŋ, i be a fo la moo ye Ablaye Saɲaŋ. Ablaye Saɲaŋ fanaŋ ye moolu soto jaŋ ne munnu be a faasaa la. Baadiŋ tiyo loŋ, duŋ family tiyo loŋ, kabiila tiyo loŋ. Moolu, ntelu be finti la puru ka Ablaye defend. Puru ka a defend. Because Ablaye mu n kaabunkoo le ti. Asi Njai Mane, nte mu n kaabunkoo le ti. Nte mu Mane ti, Ablaye mu Saɲaŋ ti. Saɲaŋ, Ɲancoo niŋ Kooriŋ, wolu bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ, because n baariŋ musoo wolu le dimmaa mu Saɲaŋ kundankoolu ti, aniŋ Sonko kundankoolu. So I will defend it. A la tooɲaa kaŋ, a be tooɲaa le kaŋ. Ablaye te kalasi kalasi moo ti de. So niŋ muŋ mu kalasi kalasi moo ti, i be a kalasi kalasi la tame. But Ablaye is not part and parcel of Mafia Jam. Ablaye ɲaa loŋ baake. Duwaa le muŋ bee si ka ali faniyaa muŋ bee mandara mandara ka a laa Ablaye kunto. Kiliŋ ti jee muŋ mu tooɲaa ti. He, Ablaye maŋ ke kalasi kalasi moo ti de. Duŋ, Ablaye mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko a ye a la family kiyaa baake. Kodoo te jari la Ablaye wo la, a ye a la family baŋ domo. A ye bori a ye taa banta la bankoo kaŋ. Hani niŋ muŋ ko miire ke fanaŋ nene. Ablaye is a responsible person. Hani a maŋ ke bankoo la makaamoo ti. Bari faniyaa kumoolu loŋ doroŋ. Aniŋ UDP-nkoolu la naafikiyaa doroŋ, aniŋ i la haasidiyaa doroŋ. Haa, Ablaye ye ntelu jamfaa le, haa, bari ntelu le ye a kata noo fo Ablaye ɲiŋ palaasoo soto. So kabiriŋ a ye ɲiŋ palaasoo soto, a naata moolu jamfaa, a naata laa Barrow kaŋ. N ka ɲoŋ naafikiyaa fo, ɲoŋ wuliyaa kumoo kabiriŋ nte Njai Mane, kabiriŋ n baamaa ye n wuluu nene baa. Yaya, Ablaye maŋ ke UDP-nkoo ti de. Ablaye is a dead NPP. A ye Barrow kanu baake. A ye Barrow kanu baake. Duŋ a ye Barrow la mansakundaa kanu baake. So niŋ muŋ ka taa loo, i ye wo faniyaa la saata kaŋ jaŋ, faniyaa kensewo bolu fo kaŋ, hey, muŋ mu muŋ ti ntelu ye a loŋ jaŋ ne. Ɲiŋ bankoo dinkendoo, ɲiŋ bankoo lansaroo. Ntelu te soŋ na wo ye tooɲee jaŋ de. Ntelu te soŋ na moo ko i be wo tuumi la faniyaa kaŋ jaŋ de. We will never be compromised in this country. Definitely. Gambiyankoolu. So a bee mu faniyaa ti, a bee mu kuma kenseŋo ti, a bee mu wuliyaa le ti. Woto ala baraka baake teŋ, baadiŋo forumo boŋ, Talon Njai Mane.